Yeah, Krotman emva koko uye waya kwenye podcast again. Oh. Umjito kuthiwa nguswitcher andimazi la mjita. Oh, okay, switch. Yeah. Oh, number one, okay, switch. Yeah, podcast yala mjita. Babe bethetha ngale way yami ba hayi uflash kumkani ntoni yabo. Bathini? Azange ndinayithi chairman yabona ke mina Krotman xa abantu ndingabanqini okanye bengekaniki product solid. Yeah. Andibaniki chance up until uchukumisa inhliziyo yami. Sure. Yabo ndiqale ke ndikumamela into ethethayo. Okay. Xa ngengomntu ongekachukumisa inhliziyo yami ndikuye nokuhoya manje. Yadlula nje yabo. So zandihoya lona babeyithetha. Otherwise, what happened with when and I? So mina Krotman ndathetha pha ku Facebook yabo. Lewe uyichoyo ba umjita waya kwi podcast kaZolani bancokola ngampha bathi i strategy sama asispani. Yeah. Why nigqiba drop album andikhumula bathi fire na andipush send drop enye album yabo abalazi icebo lami abayazi bakutheni senza londo yabo bayigxeka lo way 3 years later mina ndihleli ku 50k monthly listeners umjita uhleli ko 17 okanye bani yabo. Sure. I believe into endenza ndibe phaya mina is because of Consistency. Ndisifakileyo yabo. Okay. Into emenza bepha naye kuba akafaka ispan yabo ngelo hlobo yabo. And ngelixesha ndithetha lanto ndiyambona naye ngokuba uyazilandelisa iprojects. Sando drop i-joint project and uthi uzodropa i-project Lekwanda. yabo. Ngongathi naye ngokuyayibona bayaspana lana nandiyenza yabo. So ndizama uthetha lona ba as amadyana ukwazi ugxeka icebo lenye indoda. Kumele uyazi qha ndoda nandoda ihleli ecebeni layo. Oh. Yabo. Okay. Then ke ngoku imoshakala phi? Then nina wayithatha lando wathi ba wayithatha ngehlobo ayithathe ngalo nothi mina ngeli bendiyithetha ngalo yabo. I believe ke nalo ichoyo ba ndizawudrop ngoma no Stilo mhlawumbe ubone ngathi ke ndingakuStilo kwathini kanti uStilo nandidibene naye ngokunandigqiba drop umhluzi yabo. Okay. Wawuncane umhluzi ndacela iverse wayendithembise iverse kwenzeka isuliwili ke ezwe zami no hustler uye watsho anika la verse ba bendigo through wezami nebengafuni uba inxalenye yayo lo way yabo. Okay. But ngokuyanibona ba ndizifumene nami noba ndisekhona naye uhustler lo way sipana nami ke ngoku. Okay. Ibe wenjalo Krotman ayisuba ndikhetha amacala okwathini Sure. yabo ile nto benzama uyicacisa ba